Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Pak, Ji, kaya kena. Panèngkèt dhin karpet, ya. Berarti dâ' iyâ Om Ramli, ro. Ala hubungnya lagi ya. Oh, lebur. Sur. Ya, labu, ah. Adè molè bâdâ'â bârâ. Tul. Tuh. Teh. Lebih sampai nama ambil. Tambah family. Hei, hei, hei. Hei. Aduh. Hei. Om Baidi sè nyano. Mabidi. Mabidi deh. Karè mèra. Tahan putih. Awas. Dul. Dâr, dâr, ghânna. Bân marèn, Bê. Lah. Kapan la boleh sè haji Indro, nah? Ulang lagi tello kalè video ini. Wah, kok lebur ini kok. Lebu pentol apa kualam, kok. Dul. Ura! Dar! Dengar kana! Oi! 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 Duh.